Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup eqqartorneqarnerulernera inuiaqatigiit akornanni oqiliallaataalereermat suli aammaarluni eqqartuisoqartariaqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat meeqqat ukiuata maannamut nalilernera pillugu taama oqarpoq. Uani malinnartarpoq innuttaasut taanna paquminartutut isigisaq ammaassinermut tunngatillugu oqariartuutigineqartoq oqilisaatigisaraat taanna. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Tunumi avaleraasartoorniarnissamut qinnuteqarnissamut periarfissaq tallimanngormat naavoq. Qinnuteqartunilu ilaanngitsut ilagaat Halibut Greenland. Halibut Greenlandip suliffeqarfiutaa Halibut Greenland Pelagic ApS nunat allamiut angallataat atorlugit ukiuni kingullerni marlunni avaleraasartoorniartarsimagaluarpoq. Avaleraasartuunulli akitsuutip qaffasinnera pissutigalugu akilersinnaasumik aningaasarsiornissaq qularineqalerpoq. Sulilu ajornakusoornerulerpoq kiilumut akitsuut 0,95 koruuniniit 1,50 koruuninut qaffanneqarmat, Niels Thomsen nassuiaavoq. Aalajangiinnarpugut qinnuteqanngiinnartariaqarluta. Kissaatiginaraluarpoq politikerit pineqartumik uani sioqqutsisumik misissuilluarsimasinnaagaluartut. Kisianni siumut isiginerusumik politikerit allanngutinik annertuunik iliuuseqarniartillutik inuussutissarsiortut allatut susassaqartut tusarniartariaqarpaat piviusumik. Kisitsisinik takorluukkersaarutinik nunatta karsia immerusunneqarnerata kingunerisaanik inuussutissarsiortut arlaqarunarluta naallerneqartugut. Taassumalu qularnanngitsumik malitsigisaanik aamma nunatta karsiata pissaralugit tassa aalisakkat qaqinneqaratillu aningaasatigut akilerneqanngitsuussapput. Avaleraasartoorniarnermiilli aningaasat nunatta karsianut isertinneqanngitsooratarsinnaasut pillugit aarlerinartoqanngitsoq politikkikkut akisussaasut tunngavilersuillutik oqarput. Avaleraasartuut akitsuutaannit nunatta karsianut isertitaqanngitsuuissinnaaneq naatsorsuutigineqanngilaq akitsuulluunniit 95 ørenit 1 krone 50 ørenut qaffanneqaraluarpat. Ilimagivallaanngilanga qinnuteqartitaqanngitseriataarsinnaaneq. Halibut Greenlandillu avaleraasartoorniarnissamut tunuartiternera allanik malitseqaratarsinnaanera aamma ilimagineqanngilaq. Naatsorsuutiginngilluinnarpara qinnuteqanngitsoqarsimassasoq. Qinnuteqartoqarsimassuup pinngitsoorani. Avataasiorluni aalisarnermiit nunatta karsianut isertitassatut ilimagineqartut avaleraasartuuniit kisimi pinissaa naatsorsuutigineqanngilaq. Saaralliit kuulerit, saaralliissaat suluppaakkalli akitsuuteqartinneqanngitsut akitsuusersorneqarnissaat imaqarpoq kiilumut 55 ørenit. Taamaattumik avaleraasartuut akitsuusersorneqarnera allanngertinneqarnavianngilaq ukiarmilu aningaasanik inatsisik suliarineqareerami. Avaleraasartoorniarnissamullu qinnuteqartoqarsimanersoq Inatsisartuni ilaasortanit suli ilisimaneqanngilaq. Halibut Greenlandilli avaleraasartuunut akitsuutip annertuallaarnera pillugu aalisaqataajumajunnaarnini nalunaarutigereerpaa. Atagu takoqqaariartigu qinnuteqartut, qinnuteqaatinik akuersissutinik qassit tunineqarsimanersut aammalu qanoq qalluisinnaatiginersut soorunami siunissaq sungiusarsinnaasoq eqqarsaatigalugu aaqqissuusseqqittoqassapput taanna eqqartorneqakuttoorsinnaavoq. Uummannap Qeqertarsuullu Tunuani inatsisinik unioqqutitsillutik aalisartoqarneranik Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfimmut qaammat kingulleq nalunaarutiginnittorpassuupput. Nalunaarutigineqartullu misissuiffigissallugit umiarsuaq alapernaarsuut Knud Rasmussen sumiiffinni pineqartuni nakkutilliiartorpoq. Misissuinermi inatsisinik unioqqutitsillutik aalisartut ningittakkanik arsaarneqarput. Ilaallu ima unioqqutitsisimatigaat politiinut unnerluussaasariaqarlutik. Misissuinermittaaq aalisartut inatsisit pillugit siunnersorneqarput. Tamannalu aalisartut iluarisimaaraat Knud Rasmussenimi inuttat allapput. Kiffartuussinermik suliffeqarfik Exploration Services Greenland A/S nunatsinneersoq ukiut arfinilissaat North American Nickel Inc.-imut kiffartuussinissamik isumaqatigiissutiliorpoq. North American Nickel Inc. Canadamiut piginneqatigiiffigaat, piginneqatigiiffillu Maniitsup kujataani ukiuni sisamani kingullerni nikkelimik ujaarlerlutik qillerinikuupput. Ukioq mannalu nikkelimik ujaarlerlutik qillereqqissallutik. Exploration Services Greenland qilleriviup ineqarfiani ingerlatsisuussaaq, nerisassaqartitsineq eqqiaanerlu isumagissallugit. 2016-imilu nutaajusumik napparsimaveeraqarneq isumagissallugu. Meeqqanut tunngatillugu. Meeqqat ukiuat. Aap, meeqqanut tunngassutilimmut saassaagut. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup eqqartorneqarnerulernera inuiaqatigiit akornanni oqiliallaataalereerpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat meeqqat ukiuata maannamut nalilerlugu taama oqarpoq. Aammaarlunili oqaatigaa suli eqqartuinerunissaq pisariaqartoq. Meeqqat ukiuat 2016 aallartimmalli qaammatit sisamat qaangiutilerput. Tassa meeqqat ukiuattut taanikuuaat meeqqat pingaarnerutillugit. Taamatut paasinikuuara. Ja, tusarnikuuara ataatsimiimmata Inatsisartutigut. Meeqqat ukiuat. Meeqqallu ukioqartinneqarnissaannut ukiortaamisuarutiginnittoq maani Namminersorlutik Oqartussani naalakkersuisut siulittaasuat maannamut angusanik iluarisimaarinnippoq. Ukkatarineqarpagut meeqqanut tunngasut suliassat assigiinngitsut aamma meeqqanut inuusuttunut politikkissarput inatsisissaq taanna 2017-imi suliarineqartussaagaluarpoq siuartinneqarnikuuvoq ukioq manna aamma suliarissanngortillugu. Avataaninngaanneersut. Makkua maanga iliorarneqarsimasut atisat ilisarnaasersukkat atuagassiaaqqat allallu meeqqat peqqissusaannut paarineqarnissaannik inuusuttullu kinguaassiuutitigut nappaatinut sissuernissaannik oqariartuuteqartut maannamut saqqummiunneqarsimapput. Taakkuli saniatigut inuiaqatigiit meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluinermut atatillugu eqqarsartaasiat allanngortariaqarsoraa. Uani oqallisigisariaqarpagut ammasumik aamma oqariartuutigisariaqarparput akuersaanngilagut pissutsit periutsit taamaatsut, ileqqut taamaatsut. Kisitsisinimmi ajuusaarnartoqarpoq. Tassa niviarsiaqqat pingasuugaangata ataaseq, nukappiaqqallu quliugaangata ataaseq atornerlunneqarsimasarput. Atornerluinermullu atatillugu eqqarsartaatsip allanngortinnissaa pisariaqarluinnartoq, allannguinerlu aningaasanik akeqartariaqanngitsoq siulittaasoq isumaqarpoq. Kisitsisit taakkua nuanniitsupilupilussuupput saqqummiunneqartartut. Aamma akuersaarneqarsinnaanngillat. Kisitsisillu taakkua eqqartorneqarneri iluaqutaalereersimasoq siulittaasup maluginiarpaa. Akuersaarneqarsinnaanngillat. Uani malunnartarpoq innuttaasut taanna paquminartutut isigisaq ammaassinermut tunngatillugu oqariartuutigineqartoq. Oqilisaatigisaraat taanna. Oqallisiginerisariaqarparput sumiikkaluaruttaluunniit. Ajornartorsiutaannaanngillalli aamma pisunut allanut inissaqartitsinissaq ilaasa ujartorpaat. Tassa aaqqissuineqartariaqaraluarpoq ersarinnerusumik meeqqanut amerlanerusunik. Meeqqat atuarfiannut tunngatillugu, isumaginninnikkut tunngatillugu, taava ilinniartitaanermut tunngatillugu, peqqinnissamut tunngatillugu ukkatarineqarnertik taanna malugissaqqaarpaat. Tassa taamaattoqartarpoq. Taavalu kommuninut saassaagut. 2009-mili kommunerujussuanngortitsisoqaraluartoq kommunit imminnut qanimut suleqatigiinnissaminnut qanillattortalereerput. Qeqqatami Kommuniani borgmester Hermann Berthelsen, Kommune Kujallermilu borgmester Jørgen Wæver Johansen nunatsinni kommunit minnersaasa marluk suleqatigiissutissaannik ullumi atsioqatigiissuteqaqqammerput. Kommunit taakku marluk akunnerminni isumaqatigiissummi suleqatigiissutigisassatut atsioqatigiissutigisaasa ilagaat inuussutissarsiornermi suleqatigiinnissaq. Meeqqat atuarfiinik siuarsaanissaq, suliffissaaleqinerup annikillisarnissaa, inunnik isumaginninnerup pitsaanerulernissaa, allaffissornermilu kommunit akunnerminni paarlaasseqatigiinnikkut sullissinermi pitsanngorsaanissat. Taakku saniatigut takornariaqarneq, aatsitassarsiorneq angallannerlu aamma isumaqatigiissummi ilanngunneqarput. Ila imaattarami, imaassinnaavoq Kujataani ilisimasaat uagut maani Qeqqata Kommuniani ilisimavallaanngikkigut aamma Killormut. Taava taamaalilluta oqaloqatigiinnikkut sullissiниtsinnut innuttaasunut pitsanngorsaasinnaanерput pitsaanerusumik ingerlassinnaalissagatsigu. Vi har også slået passagerrekorder. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Air Greenlandip aningaasatigut isertitamigut rekordiliivoq. Taamaammallu ataatsimeersuarnermi Katuami ippassaq ingerlanneqartumi 274 millionit koruunit Air Greenlandip piginnittuinut agguaanneqassasut ingerlatseqatigiiffimmi siulersuisunit aalajangiunneqarpoq. Ingerlatseqatigiiffimmi Air Greenlandimi piginnittuusut tassaapput Namminersorlutik Oqartussat, SAS, aamma danskit naalagaaffiat. Taamaalilluni agguagarsisitsinermi nunatta karsianut 102 millionit koruunit isertinneqassapput. Air Greenlandip 2015-imut ukiumoortumik nalunaarutaa siulittaasutut ippassaq tunuartitaasumit Jens Vittrup Villumsenimit saqqummiunneqarpoq. Siulersuisunilu siulittaasutut toqqarneqartup Søren Lennart Mortensenip Air Greenlandip 2015-imi angusarisai pitsaalluinnartutut nalilerpai. Det er et rigtig, rigtig flot regnskab. Det er rigtig, rigtig Naatsorsuutit ajunngitsorujussuupput, assut kusanarput. Kalaallit Nunaanni aningaasaqarnikkut atugassaritinneqartut pitsaanngikkaluartut ingerlatseqatigiiffiup aningaasaqarnikkut siuariartorsimanera kakkaginartoq ersersinneqarpoq. I økonomien i Grønland. Atomimik nukissiornikkut ajutoornerit oqaluttuarisaanermi ajornerpaartaat ilaat Tjernobylimi Sovjetunioniusimasumi Ukrainemi 1986-imi aprilip 26-ani pivoq. Ullumikkorpiarlu ukiut 30 qaangiussimalerput. Ajutoortoqarsimanera Sovjetimi aqutsisut taamani ullut arlallit qaangiummata aatsaat nassuerutigaat. Inuillu tuusintilippassuit qimuussortinneqarput. Angerlarsimaffimminnullu kingorna uteqqinngillat. Tjernobylimi qaartoortoqarmat tassa ajutoortoqarmat qatserisartorpassuit ikuallaannarinnarmik qamisaasorupput. Qinngornernillu ulorianartunik mingutsitsisoqartoq kingorna aatsaat paasineqarluni. Naallu ukiut 30 qaangiukkaluartut pisoq alianartoq inuppassuit Kievimi ullumi eqqaaniarpaat. Nukissiorfissuaq qimanneqarsimasoq Tjernobylip eqqaani maanna amaqqunit hiistinillu uumasorpassuaqalersimavoq. Katersugaasivissuaq naalagaaffimmit ingerlatarineqartoq Indiami New Delhimi ikuallappoq. Qatserisartut akunnerit sisamat qamisaaniarsaripput, illorsuup qullerpaartaanit ikuallannerup aallartissimanissaa ilimagineqarpoq. Katersugaasivissuaq pitsaanerpaartaata sillimaniarnikkut atortui ajoquteqarnerat qatserisartut qamisaaniarnerannut akornutaasimasut qatserisartut pisortaat isornartorsiuilluni oqarpoq. Sunalu ikuallannermut pissutaanersoq pimoorullugu paasiniarneqassasoq inassutigineqarpoq. Silarsuatsinniit naggasiissaagut. Ullaap tungaani Kalaallit Nunaata Radioa naalaarluarneqartarpoq. Raadiukkut ullaakkut aallakaatinneqartartoq Nunatta Nipaa qanoq aallakaatitseriaaseqarnersoq suleqatitta Nuno Isbosethsenip paasiniarpaa. Nunatta Nipaa. Aallakaatitsivimmiittoralugu Pipaluk Egede Nielsen. Godmorgen. Nipi una ilisarineqarluassagunarpoq. Anguniagarlu upperivikkaanni tungaanut Immaqa itiaarnerusartunit. Oqaasinnguit tusariikkatit Nunatta nipaa tusarnaartartunit nuannarineqaqaaq. Aallakaatitsinerput aallartiinnaqaarput. Tassa nunarput tamakkerlugu raatiortartut. Ullaakkut raatiortartut. Taavalu ualikkut tallimat kingorna aamma aallakaateqqikkaangat angerlarsimaffimminni ilai igarujoorlutik tusarnaartarput. Naaqutaq arfineq-pingasunngorluinnalermat maanna aallakaatitsinera tamaanga naammassinialissavara. Iluatsippoq. Qujanaq. Aallakaatitsinnginnermi piareersarnermi nittartakkakkut attaveqaqatigiiffik Facebook atorluarneqarpoq. Eqqoriaasitsissutiginikuuarput ullaaq manna nipilerisorpoq qanoq ateqarnersoq. Facebookitsinni allaffigitissimavugut Qeqertarsuarminngaanniit piukkussaqartoq oqaluttuamik Qeqertarsuarmiut. Apersugassaq isumaqatigineqareermat immiussinissaq piareerpoq. Ataatsimoortinneqartalersimasut. Paluma Hansen una KNR-iminngaanniit. Nunatta nipaani. Studiamut, Kanunga Studiaqqamut immiussiartulerpugut. Haluu, tusaasinnaaviuk? Torrak. Simiga aallartittariaannanngorpugut. Innuttaasunik tamanna soqutigineqarluarpa? So, aqagumut atugassaq piareerpoq. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.